Kardom adaba birtalong pen niliarun lekte non birtang ton pen arjikta. Karbiang long Autonomous Council Soil Conservation Site Kamalong Junior Assistant Awareng hoi kipi kanghua putak RTI activist spot moteron pen jakhong ni phai player ni perangkia mai kepa. Soil Conservation Additional Director CR Das pen voreng hoi kipi kanghua long kacharap do pupen kedam tang busik achiklo ni phai eng koirap ke thomani difu police station alam lang hoi pidamlo lapen case number lake IPC 420C papon ponlo lasila swa putak Karbiang long ara tum takachirap dun jia phan port moteron pen chuning report athela ke Karbiang long awe kimi atum phan apharlo ka chor son si mondelo advertisement along ke junior assistant ang hoi phan isibet seta appointment kipi hut ke banghinia phan si kipi appointment ke long atum lake dipali gogoi la pen manjit rong phara tum henlo la banghinia phan voreng hoi kipi lake choklem kali pusi port moteron pen ningje lasi Karbiang long Autonomous Council along voreng ang hoi kipi kang hu ington angji anlote Karbiang long awe kimi atum mate loketek ari so atum aron choklem pen voreng hoi longdun po puta pherangkia mai long ningje pontu Karbiang long job scam alam ki ge akimi galilo pachu he jongta education department long tet pasati chara tum phan kanwai pona huta la puson alam ki yang klang do non le thota soil conservation department along la puson alam ki nang klang lo pin budam sinang ke damtang aningkan 11/9/2020 aningkan Soil Conservation Department pen isi junior assistant apos kapapleng phan advertisement call pon lo bon satame isi ningduk meme alam ke lapu hen lo so advertisement long kapaklang manga apos isi vet bon satame api appointment letter ki pihut bank ke additional director Mr. Siadas bank joy pen bahini aphan appointment pi ikdat lo lasi langdam lo putangte glake isi corruption det pukali lo alang like suri Karbiang long risu ejang apharo kachojo rason si mandet lo lasi labang so puthak ahok takang sailong angji pura nili kedam tang 23/6/2021 mate pachu last month lo nili dipu police station nong isi FIR pidamik lo FIR number bangke 161/2021 lapen police atum accused person mate additional director Mr. Siadas Phan under section 420 IPC ateng pen alang dikhan charge pon lo lasi true nang litum ST media hin pen chuning ri kang tung bangke kabinglong rat kang chuning kang tung bang lapu hen lo je lapu son ajutang lang nu do ko ka joini si ilitum akorte injeratum ang tandam nang kok lo lasi labang su putha ilitum voice respect nang ji jong si ilitum voice respect pulotante ilitum mo isu setame labang so jutang lang nu dun nang dun thor pala si labang so putha ke fight vek nang ji pusi nilihin penan tum han nang chunang di padikrim Corona ur ke khai langdam si Harohat subdivision arlo pup hatipura arong phan Karbiang long district administration pen containment zone bipon tanglo Harogat subdivision arlo pup hatipura arong along phan kep so se corona ur ke khai langdam si la pen corona ur kangdang pen ke khang jia phan pura jakhong pho pen pup hatipura arong phan containment zone pusi pachat thang ponlo Karbiang long district administration pen pup hatipura arong phan containment zone ahoi adui kibila pusan hello nihanganat ojaroni arong nichianat tiwa arong nituranat hidi la pen nirebanat ke hidisi ahoi pathik ponlo Nijang Karbiang long arlo langmi pi rangsina high school along sirke bangdeng ka Charlie Serlina Engling pi pen manpeng ke do Karbiang long Autonomous Council CM tuliram rong hanga phan kirap ka chohang langsumi pi rong phararong mekar birsing Engling la pen bibidita rong par PSUP pi pumbet Serlina Engling pi artaningkan krepo alangli amek ka char cheningkan ke thom sosilo ke damtang aningkan COVID-19 na keso awur nang kile aprangjong Guwahati an keso chelang damlo seta memedet api kachelangdam thuji puahut an ke lockdown nang dutukko kamat chelangdam long lederlo non ke apia po tung chongda chotelo athai kave pen amat abheji jutkolo Nepal adet keso kachelangdam ji aphan mathalo lapen ke jadun ji atumta dolo seta tangka kave pen amat manghu prongsi chichak pronglo lasi manpeng ke do Karbiang long Autonomous Council CM tuliram rong hanga phansi kirap chohang pon lapen anut kaprek aning ke me kethe ke ding lapen hamphanga song atum phanta kirap chohang Asal dah cicar sema, mantu pen lo? Iri ngulu ti.
Nah, apa school dun ma? Do Kona school dun ke? Rangsina High School. Rangsina High School. Kona class no? Mana Class 9. Tuning la school dun ha ke class 9 lo hai. Class 8 hood pancha mega big day. Class 8 se mega ve. Pate purikha to lo dalo buti. Exam ma to long de lo. Ceremony. Ceremony lengpi. Popo men ke? Birsing deng. Pai men ke? Beditarong Party. Ni bidita rong parti. Class 6 or pen sip blackboard long lo to ka chichar e daladi. So ka make isibat lama mata hini lo. Sorry. Isi teacher setting deh. Hasuta hai. Kacecar anak ke phone alo. Cici Arvi. Arvi. Mega supine pe dong chichar sema mate. Ini lah company kan. San lo. Thang Mika susah susah. Mekta sose tha sose. Pine jang chok san tawe. Anjang je. Masih punya chichar se jojo si. Anu ke chichar se daladi. Bange biji piti dawai pini sikilo maso dawai piten. Ciklon tham an lang ni pajai lo hai. Ciklon tham lang ni pelo ciklon ni an lang lo ma pare sahan putulo. Osar dawai pi ya dawai kipi parla megla okut ke chorta changa pro ripura visa pajale hai. Mane chosma order no pelo chosma order da meglo haroha. Mare so chosma ke thon pelo. किसी चार सौ एक डेढ़ बैंक के अच्छा मत क्लास 8 अंडर क्लास 8 का पास जो है क्लास 8 पास पे न पर असेंबली से दून ठीक थे लोग के बड़ी च क्लास 10 बोला मला कने दोने पिन लो बेनन आने लो जो no pota nang to mangkela kisu chelang bhanta posa belo di अभी एक डेलो नहीं तो kar biang lo ke thitum hanong di kilo purun jini hangke ini बैंक के ला सुसे न रखान के ना रथ थप से चुटू को जाइलो नहीं बैंक के अभी एक डेलो चलांग ना खरस अभी एक डेलो मत Malang lang pita pada pada cari ning hang lang ko arta du upo gali dia habi hek pen person tela tani di thang pasung iki he la kar binglo ke thi ki ding thana pasing iki ko jalo manan bang ke la ka chali gen bang ka bang ning ru chi report pinyang mati mala je pa chali ya mele chulang penyang si ni pene pa chali ko jai lo ni bang so ri ni re ko jalo jong sikirap dun ji aphan aning hang atum do pulote account number lage 742001006998 lapen IFSC code PUNBORRBAGB along kapajir ji aphan si chuning ripon nilitum kat news ahin pen ta manpeng ke do karbing long autonomous council tuliram rong hang aphan chuning ripilo lapen ning thelo Bogazan Development Block Pen MEC Constituency Plik Parlopon Aningkan Wangta Borjan Bogazan Saripathar Lapen Deopani MEC Constituency ang Kang Rong Arlo Kabaching Thura Saya Modon Ta Langponlo Lapen Claim Dam Pon Bomlo Bogazan Development Block Pen MEC Constituency Plik Parlopon Aningkan Wangta Borjan Bogazan Saripathar Lapen Deopani MEC Constituency ang Kang Rong Arlo Kabaching Thura Saya Modon Ta Langponlo Lapen Claim Dam Pon Bomlo MEC Constituency Pli Arara Tum Labang Swasai Hempen Saya Modon ta ke claim ke dampen si rong atok anu long ta taprang dun bomlo sita ningduk mimia lama bangke sai hema sar nung anta wak lablo pusi Bogazan Development Block along ka humrida mahut chethan renti tomon lapen arwe ke thea hut ason ke kachiti binji aphanta phere mimelo lapen Bogazan Development Block along sai khia tum sa hema long sai ke claim aphan ke do anta phere mimelo pusi Bogazan Block asai hema long Kedamatum Chithanrenti Karbiang Long Autonomous Council pen Block asai hem prapchin pen ka salok pon thujia phan sai khiat atum pen towar cholang Bogazan hanjang langso pen pherangke Bisnu lek thepen nangkelo abirta Adawa birta bangla pansi kang ton paigla dami thakme kurang thu